Peut-être que ce rêve commence là où nous quittons les routes toutes tracées. Ce ne sont pas les mêmes paysages, pas les mêmes sons, ni le même vent. Mais il est un compagnon, quel que soit le chemin, qui répond toujours présent. Ce parallèle m'apparaît à chaque fois plus clairement. Nous avons encore des sommets à gravir, à notre manière, et face à toutes les décisions à prendre, tous les choix à faire, face à l'immensité des possibles qui se présentent devant moi, mon réconfort, c'est aussi de pouvoir compter sur toi. Sans doute est-ce plus qu'un attachement émotionnel, plus qu'un lien symbolique. C'est un rêve récurrent, un rêve enveloppant, qui prouve que notre relation traverse le temps. C'est vrai, tu étais là à tous mes départs, et tu étais là à tous mes retours. Quand j'avais envie de me retrouver, quand j'avais besoin de me recentrer, quand je souhaitais partager un fragment de vie, une soirée à refaire le monde, un point de repère, un point de repli, un point de rencontre pour les amis, un point de vue qui m'a fait apprécier les perspectives différemment. Car certaines étapes, par nature, intensifient tout ce que l'on ressent. Tu m'as donné un espace de réflexion, puisque tout est question d'intérieur. Car certaines étapes, par nature, nous mettent en mouvement. Je sais qu'il est des histoires faites pour durer. Je sais que tu en as accompagné bien d'autres. 50 ans que tu es le témoin discret de ces instants. 50 ans qu'avec élégance, tu restes fidèle à ta mission. 50 ans que tu es au cœur des transmissions. Je ne suis pas le seul à faire ce rêve. Ce rêve n'est pas le premier. Il ne sera pas le dernier. Peut-être qu'il recommence à chaque fois que je crois ma route toute tracée. Mais peu importe, que ce ne soit pas ces paysages, ces sons et ce vent. Je le sais pertinemment pour avoir fait ce rêve si souvent. Quel que soit le chemin, Togo est le compagnon qui répondra toujours présent.